Аҵыхәтәантәи абжьгарақәа, дасу иааникылаша аҭыԥ, амҩатә ԥҟарақәа реилагара, ралкаараан иҳахшыҩзышьҭра зҭатәу уҳәа аҵыхәтәантәи абжьгарақәа ирхысуеит аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аусзуҩцәа. Зегьы ироуеит адҵа, идәықәлоит иаҳа иахьыуадаҩу ҳәа ирыԥхьаӡо аҭыԥқәа рахь. Уахынлатәи агәаҭарақәа хацдыркуеит Аҟәа ақалақь Синоп аҳаблаҟны. Добрый вечер. Управление ГАИ, подполковник. Ас еиԥш апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа аҳәынҭқарратә автоинспекциа имҩаԥнагалоит есыҽны Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Иагьымҩаԥыслоит агәаҭарақәа ахәылбыҽха инаркны аҵх агәанынӡа. Убри аан аинспекциа аусзуҩцәа амҩатә ԥҟарақәа реилагара маҷымкәа иалыркаауеит. Аԥҵара 7 рзы Аҟәатәи, Очамчыратәи, Гәдоуҭатәи, Гагратәи араионқәа рҿы имҩаԥгаз уахынлатәи агәаҭарақәа иаадырԥшит 124 еилагара. Урҭ рахьтә 10-ҩык арыжәтә ыжәны амашьына аԥсҟы ркын. Ҳара ҳус иаҵанакуа ала аус аҳуеит, абра шәа шәхалагьы ижәбоит, рызегьы изыхәҭоу еиԥш амашьынақәа аанкыланы, анарушениақәа ахьыҟоу изаҭаху еиԥш, иаҭаху аҳәынҭқар азакәан излаҵанакуа ала апротокол ҳаҩуа. Ижәны иҟоу уи аамышьҭахь амашьынала дәықәҳҵаӡом, ма раҳа ҳхала аҩныҟа даҳгоит, ма ижәымкәан иҟоу, права змоу, водительское удостоверение ҳәа изыхьӡу, убри ашәҟәы азакәан излаҳәо ала, иҩны, инапы ақәҵаны, ихьӡи ижәлеи аҩныҟа дигаратәы убас иаҳҵоит. Аԥҵара 2 рзы ҳтәылаҿы иалкаан 299-ҩык амҩатә ԥҟарақәа еилазгаз ауаа, урҭ рахьтә 18-ҩык ижәны аԥсҟы ркын. Аԥҵара 4 рзы урҭ рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳахеит, 435-ҩык рҿынӡа ихалеит. Ари арыцхә азы 26-ҩык ижәны иҟан. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа автомобильтә инспекциа аусзуҩцәа ҩаԥхьа изныкымкәа еиҿыркаалоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.